Harga je. Ya, tak. Lain geng-gengnya. Jual duit. Dia mau sama. Nyambu badan nyambu tu mana? Tulung tu mana? Karena sekitar semingguan. Tunggu betul. Nang awak panggil tok. Jadi ya Ahmed, dia kami, beres. Ya tu. Saya je ni. Ana takut saya kau siap tu. No cakap dengan mobil, no dia kami dia ni. Dia no balik. Beres. Ngai dia tetang dia. Kebau saya nyak cakap kebau, dah cakap kebau. Ini sih. Terima kasih Buya ya. Rumput. Rumput desa. Si rua-rua. Wanita malam sampai pulang bawang dia. Biasa omong sennya wanita malam. Aduh, ngecegang mata bolak-balik. Kau gaji. Lah. Tapi tak gaji. Infak. Kalimantan ya, agak mantap. Coba lihat. Dalam di nemu, mama, tapi kan asli dia. Gina kan tuh, dengan gua dia, dengon. Dia kena banget, konten gina tuh. Tapi jalan dia nak ketunikan. Dia jalan tunggang, dia tunggang kuda sebenarnya. Dia kok dia ulun kebau kita. Karena ini bungoto orang. Jadi walaupun saya saya bang, Apa namanya? iyo kesana banyak. Kami kan enggak aktif. Apa dia Itu foto posting Facebook. Inyo ke. Kini bu ya? Yo, Iyan tok ngal panas nah no oke. Ebon. aku ke Pempos. Ebon. Aku beli Pempos banyak. Bapak. Sok wah, sok ya. So. Jangan jangan tali ke karet. Nah, di doa kok kalau nak Facebook kan, buat pakai Pempos. Aja viral. Kenal dia malu sih. Akik akik Buya sini jauh eh. Seram gue konten ni Buya. Ah, jamu. Sini jauh. Oi, Ulun mengalau beli kibau 40 juta say. Dia kan jauh cina kagak ada nya. Kayo eh dia kayo. Ada je mak kotor lagi. Kan mek kotor biasa dia. Kayo dia jauh 40 juta ke bawah ndak ni. Boy nya laki aku 10 juta. Ulun nabung ulun ke bumi. Acak 90 juta sepadak. Laju betul. Eh, itu sana eno cinonya. Dia keram. Ah, ye no ni pun. Ini.